Enak banget ya esnya. Iya, segar. Yes. Ayo, kalian pada batuk ya, dokter suntik nih. Udah ada dokter tuh, kita kabur yuk. Ayo lari. Gitu aja takut sama dokter. Hah? Yakin deh gak takut sama dokter, aku suntik. Suntikannya gede banget. Ampun dok, jangan dok. Ampun dok. Ampun dok. Tenang, ini cuma mainan bohongan kok, gak usah takut. Mainan. Aduh. Makanya jangan sering minum es.